ပြည်သမ्याရှင်လေလီဆရာတော်ဖျားကြီးဟာပရိယတ်တိစာပေမှာနှက်ဆက်စွာကျွမ်းကျင်တက်မြောက်တယ်လို့ပရိပတ်တိအားထုတ်မှုအပိုင်းမှာလည်းမမေ့မလျော့ထက်သန်သောဝိရိယဖြင့်ကျင့်ကြံအားထုတ်တော်မူခဲ့ပါသည်ဆရာတော်ဖျားကြီးဟာတက္ကရေ1500ဆယ်ရှစ်ခုနှစ်ဝါရော30တဝအရမှာတွင်တေးတလတော်ကြီးတန်းတွင်စပကံတော်ရမှာတရားအားထုတ်တော်မူခဲ့ပုံအကြောင်းများကိုဆက်လက်တင်ပြသွားပါမယ်ရှင်အခုမျက်မြင်တွေ့နေရတဲ့စ
အမတမန်နာမည်ကြီးခဲ့တဲ့မြန်မာပြည်တည်းမဟုတ်ဘူးတကဘာလုံးနာမည်ကြီးခဲ့တဲ့လယ်စီဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့တရားအထုတဲ့နေရာနော်တရားသူတရားမြတ်ရခဲ့တဲ့နေရာနော်အဲ့တော့ဆရာတော်ဘုရားကြီးကဘယ်အချိန်ကဒီမှာလာပြီးအထုတ်လဲလို့ဆိုတော့1258ခုတင်မှာနော်ဗုဒ္ဓဂါရသွားကြွတယ်အဲ့ဒီဘုရားကာယနေပြီးတော့ပြန်လာတဲ့အချိန်မှာသူ့စိတ်ထဲမှာသူ့เจ้าကိုပြန်ဝင်ခြင်းတစ်စိတ်မရှိဘူးနော်တရားအထုတ်ခြင်းတစ်စိတ်သိပြင်းပြအဲ့လိုပြင်းပြနေပြီးတော့သူဘယ်ကိုသွားပြီးတော့တရားထုတ်အောင်လဲလို့စိတ်ကူးတဲ့ခါကျတော့သူ့အာုံထဲမှာသဗ္ဗကံတောရဆိုတာပေါ်လာတာနော်ပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာသူသဗ္ဗကံလာသဗ္ဗကံတခါဒီနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဒီမှာတရားအထုတ်ဖို့ကျိုးကြောင်ပြောပြတာ။ညတကားလေးကလည်းကြောင်းဆောက်ပြီးတယ်။နော်။ဟောဒီကုံဟောဒီကုံနေ။နော်။အခုစည်ကြီးတကားလည်းကုံနေ။အဲ့မှာဆရာတော်ဘုရားကြီးအတရားအထုတ်တယ်။တဝါကြာ။တဝါအတွင်းမှာဆရာတော်ကြီးအထုတ်လိုက်တာဘလောက်ခီးရောက်သွားလဲဆိုလို့ရှိရင်။ဟုတ်လား။တဝါရဲနော်။တိတ်မများဘူး။တရားသူတရားမြရပါ။ရသွားတော့ဆရာတော်ကြီးကလည်းသူရတဲ့အကြောင်းရရတင်းတင်းမပြောရဲ။သာသနာနောက်ဖြာပောက်ွားကြဆူဆူယောက်ျားပါငါလူလူစပူမှာရှာစမ်းဆိုပြီးတော့ဥဒန်းကျူတော်မူလေနော်ဥဒန်းကျူတော်မူအဲကြောင့်မလို့ဒီနေရာလေးကအမတန်မှမုံမြတ်တဲ့နေရာဒီနေရာဒီရွာဟုတ်လားဒီမြို့နေရာတက္ကရာမလေးအမတန်မှကံကောင်းပါတယ်နော်ဒီလူဆရာတော်ကြီးမြို့ကိုနေမှာလာပြီးတော့တရားဓုတရားမြတ်ရပြီဖူးမြင်ရတယ်နော်အမတမကံကောင်းတယ်ကျေးဇူးတော်ရှင်လယ်ဒီဆရာတော်ဘုရားကြီးသမထကမ္မနာဥပဒနာကမ္မနာအထုပ်ရာဖြစ်တဲ့တွန်တေဒလတော်ကြီးကံသဗ္ဗကံလယ်ဒီတော်ရကိုရောက်ပြီးတော့လာရတာဘင်းတို့အမတန်ဝမ်းသာပါတယ်လာရောက်ပြီးတော့ကြောဖို့ပူဇော်ဖို့ကြောဖို့ရာအချိန်ကြာမြင့်စွာကလေးကမျှော်မှန်းခဲ့ပါလေ။အဲ့ဒီမျှော်မှန်းချက်ဟာယနေ့ပြောရတာပါလေ။ကျေးဇူးတော်ရှင်လေးဆော်ဘုရားကြီးဘုရားကရာအပြန်မြတ်စွာဘုရားပွင့်တော်မူရာဒေသစသည်ဖူးမြော်ပြီးတော့တာဝဇနီယလေးဌာနစသည်ဖူးမြော်ပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားကြီးကတကယ်တာဝေကရပြီးတော့ဒီသဗ္ဗကံလေဒီတော်ရအဲမှာတောထွတ်တော်မူခဲ့တာပါပဲအဲ့လိုတောထွတ်တော်မူခဲ့ခြင်းဟာလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့မိန့်ခွန်းတော်ကိုတိတိကျကျလိုက်နာတော်အားဖြင့်ဆောင်ရွက်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်မြတ်စွာဘုရားဟာဝိတုဝိဇ္ဇာသရိယောဝိယဘဂဝါဆိုတဲ့အတိုင်းမြတ်စွာဘုရားဟာအင်းရမြေချမ်းအတတ်ကိုတတ်သိနားလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူကြီးဖြစ်ပါတယ်အင်းရမြေချမ်းအတတ်ကိုတတ်သိနားလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်နေရာမှာအိမ်ဆောက်ရမယ်ဘယ်နေရာမှာမြို့ရွာတည်ရမယ်အဲဒါလိုညွှန်ကြားလိုက်တဲ့အခါအိမ်ရှင်များမြို့ရှင်များကတကယ်တမ်းအဲ့ဒီနေရာမှာအိမ်မြို့နန်းတည်ဆောက်ပြီးတဲ့အခါတကယ်တမ်းလောကီလောကုတ္တရာအကျိုးစီးပွားတွေရတဲ့အခါကျတော့အ
เอียมีจังดัดดินนาเลเรเสียจีกูปูโจจ้าดิลูกเอ้ยนี่สอบเสียหาเลยเว้ยเอียมีจังดัดกูดัดดินนาเลเรบอกกูจีเกิดดูเนี่ยเดียดามาเสียบูจ้าเรเนี่ยมานับบัดเดรินยาโตโตดองสักคำมาเว้ยนับบัดเนี่ยดิบินยานับบัดดงเสียงยาอายาลูกดิลูกเนี่ยดงเนี่ยกูเหงียบจ้ารมุลูกไอ้ดิเนี่ยดงเนี่ยมาอัดทุกจ้าลูกแต่ไม่ได้ก็ไม่ได้ อุบาสนากรรมฐานทอดใจยาวจาระบุกุมยากะมารู้ยาเจสุชิมพิโดมูเรบูราพยาหาเอ็มดังกุมยอมมีจีโรมุบาเบสุบิโรปุโซจ่าเอ็นโลปุโซจ่าเรบุกุเรมาเจสุโรจิเอเลริสโรพยาจีฮาเลเวดินียาอิทานะมาตัมมะทากรรมฐานทอดใจยาวบิโรมยาสวาพยาเบเรเนียดงทานะมาเนียยูบิโร อาทุดอมุเกเรเอเดเวเซโรพยาจีฮาอาทุดเพียงธรรมะกรรมฐานอาทุดเทียวเคเรลุติโลติโลจินิวาบาเดโอ้ยเราเนี่ยสอบพยากรที่ดอดองสกังเวนบิดอดธรรมะกรรมฐานอุบาสนากรรมฐานอาทุดานเนปัตเตบิดอชินากิดาเมเทมยาโกนากิดาตัวเรื่องเดิมมาในเรื่องโบกุมยากะเมียดีเรื่องธรรมะดีโอเลย ยาไหนเนี่ยยาพิษาธรรมดีเลยตัวเด็กสิไหนเนี่ยเมียดีเรื่องอุบัติหน้าปัญญาโกเลยเว้ยยาสิไหนเนี่ยยาพิษาพี่เรื่องอุบัติหน้าปัญญาโกเลยเว้ยทอดเดียวสิไหนเนี่ยน้าส่งที่ตัวเรื่องเดิมมาในใจเรื่องยานดอมยาหาเอเกย์เอ็งในใจสิกามูเจ็งในใจสิกามูยัวจังมิวจังมาสังเวชานี่เรื่องยานเดียบบีร้องอาพิยาชิมันดอมูเรื่องลู ตัวหลงสังกุมยาสอบยาเอ็ดลูในทางวิโรอาทุกยาบุเอียมีจันดันเนี่ยเอียมีจันดักกูดัดดินนาเลเรเอียมีจันดัดดินนาเลเรเสียจีเกิดดูยาสอบยาหาตั้มท่ากัมท่าอุบัตินากัมท่าอาทุบุเนียธานะยมยาดอมุเกะบาร์เลยยมยาดอมุเกะเลยได้เจสุโรจินเลยสอบยาจีฮะที่เนียเลมาเวียตั้มท่ากัมท่าอุบัตินากัมท่าอาทุบอาทุลทุเทลุยาวเดะค่ะ เอียมีจันดักกูดัดดินนาเลเรพุทธะพิยาสารพิยาจีก็เล็ดด้วยเม็ดด้วยที่นี่อะไรก็บูโซมีโรว่าเกี่ยวกับเรื่องสุดเรื่องจังการมาบ่งดูว่าดีเบียจะรู้ว่าเรื่องเลยสารพิยาจีเนี่ยเป็นเดือดลูกพิยาจ้าสูจีนิวจ้าสูสวย ปลุกมาเปลี่ยนลมกูในอ่างปลุกมาสาบเปลี่ยนลมกูในละอ่างที่ชาวพิยาจีจีดูดีอะไรฮะลองจีมาบ้างเลยเรื่องชาวพิยาจีกงโดจีดูดีฮะยังกูรู้ปริยัติเนี่ยมีปริบัติเนี่ยมีตาดนาเนี่ยมีกูยามันเนี่ยวันกบันเนี่ยวันชีสันไรเดียขาจาโรเรื่องชาวพิยาจีกงจีสุปริยัติกงโดปริบัติกงโดตีลาดมาดีปิญญาสุดะกงโดดีฮะ อันไหนแม่จีมาว่าลาอันไหนแม่จีมาว่าลาสุดาวขันซาบิปูโมบิโรจีนิวกันปูบิโรชาวจีวปูยปูยจีนิวมีแต่ยังทำไม่ได้บาลีทำไม่สามารถหาดอมบุกเรติดนาโรได้ไหมตรงเลยบ่ปุริดาเซนยอนนัดดอดาบิดาสายดี บางคนเดียวทั้งบ่บอกกันดูน่าสวยจังแต่ในลงลีบงกันเสียงละอเมียยาวเดลูโซเดได้ยามาสักการ์เนี่ยพี่ว่ายามาหัวร้านเนี่ยพี่ว่าเห็นเนาะเดี๋ยวเป็นกาวเนาะงั้นจะต้องคู่โซเดสักการ์ลูกเว้ยเลดี้สโลว์พี่อาจีดีบุตรปริยดีดีเป็นยี่กูอเมียแก่ใจเดทรีสักการ์มาตาวกะลูระบียังฮันระบีเชนระบีปริยดีเนบี ปริบดีเนี่ยมีก็เบี้ยวไม่สูรีเลยลูระบียังเดบิเชนเดบิเลยฮะเนี่ยมันเนี่ยหวังกับบ้านเนี่ยหวังสีบีโร่เจ็บยังบีโร่เบี้ยนังบีโร่ถ้าเราคงเจสุรีจีเกะบาดเลยลีสโรบยาจีดารมุเกเรติบันิจามังสงสุราจามังดีฮาเลบติยาจอทีงานยากเกอร์ไอ้รอดีลีสโรบยาจีดีบุรอนยันโดเออะยิ่งเอามาคุลุนยาเด สาบีเนบมาชีเดียเดสาบีเนดูเนรามยาอนุบิญญาเนบมาชีเดียเดอนุบิญญาเนบปิญญาเชมยาปริยดีเนบมาชีเดียเด
Priyadi nebe ma si jade priyadi wansang bo gu miya ha. Leri sro piya jiye nyan yey ao ma. Kolon biro priyadi dadana ha. Myanmar ma ga kapati lwa biro. Tajang bouda miya swa dadana yangwa nelo lima si. Dibani alin kapadun chenun wan yao. Diwa zi lo. Pongi lo deya horan di jujo dhane. Di udhan wu maja maja sro ji itwe. Jesu sabare. Peribadi ni memang uji masalahnya, jadi asal nengah, naun nengah, uraba nengah, sahih dek, nyaman dek, awang kebahan dek, awang dari serob saji, peribadi nyanyi organ itu kulon biru, serob saji nyanyi organ itu kulon biru. Dalamnya peribadi dalamnya biu ni jadi, uji masalahnya, oiro di yang awang ni pewaji, sahih dek kan ini sahih ubahkan. Saya ubah kena nebula saya mesak kau yang ah, itu dulu tercent terperi ya, tercent biru, pakum yang biru, lagi jari, priyadi, cebiamu kebahati, priyadi seroji ye, si awadau, nyai awma kulombi atau kau yang jari, alam dengan nama di terus ini ha, tasrobi aji, si aw nyai awma kulungu jari, sobi aji jizu ribe, priyadi nebe ubiak mesolusian, priyadi nebe mahu dicinga. Sabi ni mah caja kerja, lari bandi jadi siapa umongi lo. Dah le serob saja, binya ini nu tausu biru. Serob ye aje awa nyai organ biru, cijen biru. Jeje biamya sabi binya seni pihkiare, lari ubduma. Di sarong serob udi loga, lari ukovida, lari uaya mah asasi de. Periadi ni be, jam binya seni jam bu ajo mau serob de. Saya siapa jo amori, anu binya noga galah anu binya jo amori ha. Serobia iye nyai ha. Loka nebere magabu, logo dra nebere magabu, periadi nebere magabu, peribadi nebere magabu, loka nebe, thama nebe, logi nebe, logo dra nebe ati. Serobia iye nyai ha. Tajau, yangji mu nebe gabe cici, ni dara abis so. Padahal ini bega bagi si ini dahara, naime, dume, naime, serobiya jitu di cima bare, tercinga, serobiya si, tempatnya bawa na ubat na bawa na atau domu kere, sabagan doya sudah seni jari do dong temu di do gong di sini jari, ada gu perana perapa ne, miapu daya, wimu di rada ayatahu, nalung dibu, niano dengu cenun biro. ข้าท่านเนี่ยกูเรียนอาชีพดอมบุกเรื่อยเลยที่สรบพิจารณ์เอามีกูกูรู้ลายว่าผู้มีกูยากเด็กค่ะสรบพิจารณ์แต่เรื่องตรงนั้นบุกเรื่อยตัวยากจีฮะเป็นเราดีดอกตีเงินบีดอกเสียเงินบีดอกแต่มาท้าบ่าวนาอุบัติหน้าบ่าวนาเรื่อยอาชีพเสียอารมณ์กันเนี่ยพี่ดูเลยที่สรบพิจารณ์ดีกว่าเด็ดเดี่ยวคุณลงใจเลย Leri aji awada o kolongwa ya jare. Priyadi nebe, pribadi nebe ma si jare. Alun tibi tikhara ma turo se miya. Sabagan doya gole ayaw labiro. Sarobjaye kong jesu di ne. Paya kong, teya kong, tanga kong, tadana kong. Leri sarobjaye kong u. Buzo java so lu sura. Madante maare. Jidurosin kabajo, pertama lady siaro piaji, kurorai, jenjang buamnya atau de, di sabagan doya, niya tanah jigu yaularo, emas dama, wanda mide, di niya di tanah ma, jidurosin kabajo, pertama lady siaro piaji ya, pertama tu, kedai subare, eri kedai nga, oda da kedai. Orang dah suraga, apa yo? Kedain suraga, awon awai. Apa yo, awon awai. Paman naga, kulema wenjin, no, pa wenjin mah sih, kedain wen. Di kedain wen o, cara pelajar kurai, suwa biru, tak ada jenjang buamnya, atau biru tuhari tu. Di cara pelajar ha, pertama tu, di majisi lo. Awan awan tuju le, eri awan awan le kan ni biru, but now tuju di lo,
awan awai. Nak jarak, kongen si lau. Nak depi pi ne, pinle pinji temya. Cukup tangsen biro ni de, pedi baka, nama ku, turu caja, yasiro muge bare. Siapa biaya dia, tegula gasa biro, no, wadula ati, diketain muge, ayah bayak, mau ada, ame ada, madin dengan, cukup agi bare. Ini wajib lakukan yang dia kahjaro. Wajib lakukan ini dengan jauh tiuro. Anak bana kematangu suwa lah. Di anak bana kematangu ro di ija bana bekuwe beku. Arinya kedua, ruka mula kedua, dunia gara kedua ni diri di. Panjangkan abu zidwa. Udung kaya panidaya. Primukan dading upat cebetwa. Sure, balik orang ni, ni, no, takar eh, Taiwan, Taiwan ni gulebe, siapa pihak, Timur ni kui Taiwan, Timur ni kui Taiwan biro, takar eh, gugu mama kali, thapar eh, nak takar, bebel lepo mana, nyabel le lidian biro, lema lini aku tiri Taiwan biro thapar, erikan nak bema, takar eh, di terle wandeku, nadi biar nadi wali ma, kap biro, suke par, di kamarnya tu apa yang horom gre. Do ta do wa atat da di, ta do wa patat da di, sure dai. Do to tewe pwe kwe thayni do yogi boku di, ta do wa malitze mu tati piu ye da liyan atat da di twate gu piu yi. Ta do wa malitze mu tati piu ye da liyan patat da di wende gu piu yi lu sure. Dhetana ro ne anyi, no? Patama ne ma. Takare, jiru o shen, kabajo patama leri siyaro phyaji ga. Amu ne amma ku semua buat niaga barai. Dudia ni majaro, tabahwa ada, wanlare liglegu, wanli cutware liglegu, cutli lu, no, di dawari kupama apa, jilai ngalai, dudia ni mah semua ke barai. Dudia ni jaro, siaro piaji ha, wanli ti, cutli ti, ti dah ti dah ti subido, ti je ku. Bayang suba kebari. Ini tiga gu suba biro. Sedotan ni mah caro. Wanle tiga ni alima. Ire sura kandaje. Kalile tiga ni alima. Nuire sura kandaje. Di kandaje ni aku. Takare suzu say say ni suba biro bari. Di lo jembarare cawang alive. Caro piaji ga. Kurarai jem biro. Di Lengga sahaja punya, zaman thagai raliga. Tadi niaya, pertama, dua, si dua, tiga. Pertama ni mah, tadi niaya buat, mune mah, dudia ni mah jaro, takar eh, jilai ngalai, nadi biar nadi wali mah, adu mat kebal. Longdong niaya, danai da, tadi ani mah jaro. Tamari di alung di siang video lalu, alenda dia, tajamu longzong lenya, tanaita, oh sama nyeng lebi lu sura tegaga, serutan ini macaro, wenlele tiri niya ire, kelele tiri niya nuire lu, suzu say say ni, semua video niro, eli lu, tamari ubesara, tamari sanggu, wenza video, siaro piaja, nampai ma, wenle Ti, kali ti, ti day, no, wanle, anisa, kali, anisa, suba biro, tegulung luma, tamari ari u piancal, ai tamari ari piang biro tuare ni alima, yuk permadi ye, popiane dabo, no, nadeka, nam permadi ye, ti de dabo, popiane dabo ne, ti de dabo ne yaku. Tamari lene mie, nyang lene di biro. Di popiamu tebo di de tebo liye, pipiye sen legu. Tamari lene mie, nyang lene di biro. Anesa, doka, anada lu, syukwa gere. Wipadana, jenzen teha bari. Da, jen chong biro. Di adi bila cema. Di siaro piyaji ya jenzen gu. Jenzen buamnya lai de akha caro. Di siaro piyaji ha, di... Ada dekik, kempel biru, no?
ဒီကဘာလုံးတကဘာလုံးကြီးကလည်းဒီဥပါယမှာအစရှိတဲ့ပရိယတိနယ်ပေပြုတ်ပြီးတော့မဲ့ဖို့နိဗ္ဗာန်အဆင့်အဆင့်ကိုရရဲလို့ဆိုတာအကျွမ်းမဲ့ယုံကြည်မှုပါတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ရန်ကုန်တောင်ပိုင်းခရိုင်ကော်မူးမြို့နယ်ဟာလေဒီစားပကံတော်ရရဲ့သာသနာအကျိုးဆောင်ဖွဲ့ဥက္ကဋ္ဌဦးမြင့်စိုးဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့ကိုမြန်မာတက်ကလေး1300ကျော်ပြည့်ကနေပြာသူလမှာစတင်ဖွဲ့စည်းတည်ထောင်ခဲ့ပါတယ်။ဗဒနာနိုင်ကဆရာတော်ကြီးကတော့ဟန်တာဝတီကမ္မထမ်းလိုက်ဆရာတော်ဦးဇော်ဝေနမုံရွာလေဒီတိုက်ဆရာတော်ဦးကေလာသကလေးဝတော်ဆရာတော်အရှင်စ
Naga Luji Memiagaro, Guelon Vasha Yuja, Siaji Ute Lai, Sia Uche Sangwe, now Siai Uonkai, Nusadi Javin Puribai, Genoado Ogotava, Duyen Mugaro, Umin Tibai. Aro Geno di Savagan Doyago, Pajon di Tama de Lesura, Nenge, Shin Dajimai, Geno Yangumi Mani, and the Azahani, Lagwen Mare, Mahasiro Mogo, the Azahani, Lagwen. ပေါ်တမထလေးတင်းတော့ကိုမရရတဲ့ခါကျတော့ညင်းမှုလေးကခံစားခဲ့ရခံစားလာတော့အော်ကိုလိုပဲခံစားခြင်းချမ်းလူတွေပေါ့လေကိုနဲ့ဆက်သက်တဲ့လူတွေလည်းဒီလိုမျိုးတရားရက်သားလေးခံစားခြင်းနဲ့စေတနာလေးရလေကိုမပေါ်လာတယ်ပေါ်လာတော့ငါလုံးမယ်လို့ယူမှန်းတဲ့လေဒီဆရာတော်ကြီးအထုတ်ရတဲ့ခြံမှာကမ္မထရိပ်တာတခုတည်တောင်းရင်ကောင်းမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အကြံဉာဏ်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အကြံဉာဏ်ဖြစ်
Adi wujud ada lelong, begini ada siaro iu, nama jauh ni barai. Nama jauh ni siaro ipi biru. Papa bukan ana asa lady galu, so barai. Oh di ni ane sa biru, lady siaro iu bukan ana. Pian bawa aje lucu no siaro iu. Jadi usah jam apa so biru. Nama di cerita no dulu, senam hi barai. Nama ni cerita lo, kono sesam hi rumah demi aku, sesam de rumah demi aku. Gulu kau ya kau ni bawa lima, ya ni dek sama. Jemalun bawa biar nak khamal eh, dulu bawa jenis apa sahaja jenis bawa, no, abai lima kilo biru, tukar di bawa lima jenis ni, dulu ni alim ada yang atuh cing aje, kau tukar di lima dua mesuhi, bawa lima mepu yang amat tuh nanti dah mak, kau tukar di lima mesuhi, bawa jenis apa sahaja biru, dulu segulir tu, cilah bawa, no, nama dong cakaroh, jenaruh di dah ubian jira saja, jenaruh di dah suara, beri jadi tunggal eh, nemiwa. Ngadi mah jeda lihat gua di dalam, no, gua ya gua di dalam, lu di dalam itu gua ni, tiang atau nengja mabeh so biro, biro jiwa biro jenar ini ama, tiang sekarang, waktu tiang jeda itu boleh, pihak orang pun meh so biro jenar, elu jiwa je tunggu ni jenar, sahun lalu ni satu, tahun tu a, cawat di ni kalau, tahun tu a cawat cawat lalu, cawat ni kalau lelu gua yang lawai, elu jenar lu ni ni a lu, di ni a, mah di ni a di, leri siaro ini, pertama uzo, leri siaro a. Siaroya wajib sendiri mah, doya apa ni? Tiga orang doa ni ya, sih ni ya, sih barai. Sudah orang doya lu, pokoknya beranak orang doya, sari apa ni? Mahanya doya lu, lu doya mewah, sih ni ya ka? Di ni ya, pernah uzur ni ya? Kalau pernah uzur ni ya, mah jenuh walau, gimana boleh di ni ya? Mati aja dah terkubu. Oh, bibi sungguh boleh ni ya, tengahnya sahaja mibanya bibi sungguh ni, pokoknya dah terkubu. Bapa ulah di sini, di sini mah sih dia luar le, luar pun terkubu. Tiada bawa nama, bawa nama atau นั่งยามมาบ้าเว้ยสุดเลยดีอยู่เจนเนี่ยจันโอดีดีได้อยู่ดีท้องพ้นเลี้ยนเลยละวะยังยังยินดังจ้าพี่ตั้มยาเชนเลดี้ซาร์โรพี่อาจีฮะสับกันตัวยามมาตียาอัดทุ่มปีน่าวิปัตนากรรมฐานธรรมชาติกรรมฐานอัดทุ่มที่ตัวยาวชีเกล้าจ้าสับกันตัวยามฮะเลดี้ซาร์โรพี่อาจีเย่บัวพี่สนอตมาอีมาอัดที่นี่อันนี้อันดึกเว้ยพี่ป่าเลยเชน